Hola, Handy Manny's Repair Shop. You break it, we fix it. This is Manny. Hola, Handy Manny's Repair Shop. You. Hello, taller de reparaciones Manny. Lo descompusiste, lo reparamos. Habla, Manny. Hello, taller de reparaciones Manny. Lo descompusiste, lo reparamos. Habla, Manny. Olá, oficina do Manny Mãos à Obra. Quebrou? Nós consertamos. Manny falando. Olá, oficina do Manny Mãos à Obra. Quebrou? Nós consertamos. Manny falando.